funa go iri ra. Kaŋ annabi go iri ra, garanti no annabi funayaŋo iri ra, Irkoy si balaawu zumandi, maana al'umma boŋ. Da kankami kaŋ annabi sallallahu alayhi wa sallam go no yaŋo ga te sababu, da a gomni yaamaryaŋo, da borey ce ka koy Irkoy ga, a ga te sababu Irkoy ma kankamo sambu borey se. A ne, amma wo-din wo, Irkoy tabaaraka wa taala dira nda annabi koy, Irkoy tabaaraka wa taala na annabi wi. Sallallahu alayhi wa sallam. Ali ne, a cindi garanti fo wo di araŋ ga, nga neeya. Ali ne nga no ti ifo? Istigfar, astaghfirullah al-azim, a ciyaŋ boobandiyaŋ ga hinne ka cindi. Nga hinne ti garantiyo, Irkoy tamey da Irkoy tabaaraka wa taala gurzuga game. A ne wo-din se kulu, borey ma wo-din boobandi, iri ma ci, Irkoy tabaaraka wa taala ne wo-ne aaya, maana wo-ne ciine ra, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Irkoy mana te hala a ga cafarey wo kaŋ nin kuta, kaŋ nin kakaw, kaŋ nin yanje, annabi sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy mana te hala a ga ni alandaaba gaba day nda arzaka fannu day kaŋ ni go i ra ni beerandiyaŋ se. Nga no alfagey ne, haŋ kaŋ naŋ cafarey, annabi goonoyaŋo naŋ Irkoy jalli ga, yaadin ga cimandikoy banda ciine no. Waato din, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Irkoy mana te mo hala a ga ni alandaaba, hala a ga ni gurzugay, fannu day kaŋ i ga yaafa ceeciyaŋ boobandi Irkoy tabaaraka wa taala ga. Wo se istigfar, alsilaamey, iri ma boobandi, a gonda nafa. Istigfar, a nafay, Irkoy tabaaraka wa taala ne iri se a ra, mate kaŋ a ga te sababu kaŋ ga naŋ arzaka, ni ma du arzaka, ni ma du day arzaka, habo go ga te, ni ma neera, ni cika ma te albarka, mate kaŋ Allahu tabaaraka wa taala ne annabi Nuhu deena boŋ, Irkoy ne annabi Nuhu ne nga borey se, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Nuhu ne nga ne nga borey se, wa yaafa ceeciyaŋ boobandi ka ye Irkoy tabaaraka wa taala ga. Irkoy wo yaafako no, a ga araŋ zunubey yaafa. Irkoy ga araŋ no ize. Irkoy ga araŋ no hayyaŋ. Irkoy ga araŋ no maana ha, a ga naŋ araŋ wane zaymirey i ma te albarka. Irkoy ga haray zurandi araŋ se kaŋ ga naŋ araŋ ma du ka araŋ zaymirey.